Ay, ito. Ayan na magpahawak. Yan na. Tingin mami. Una. Hi, kaway, kaway, dali. Kaway, kaway. Yay! Dali, dali. Jump, jump. Sorry. Jump, dali. Hooray! Hooray! Wait! Ay, sorry. Peace, man. Peace, man. Smile pose kayo ni Ninang. Parang totoo. Si Dugong yun. Ay, sorry. Ano sabihin mo kay Ninang? Ha? Halika dito sa video. Dali, harap dito. Harap tabi. Video. Parang totoo. Ang kulit. Ang kulit eh. Tapos pagka nagtigil, Ini, floating, kunwari anak. Yan. okay, taas paa. Tapos Ninang, straight mo lang yung paa mo. Tapos, sabay, straight. Ganda, oh. Perfect. Para hindi naman kasi lumukot, Silor. Ay, konti nga lang ang ano eh. Wala silang Dali, floating na dali. Go. 1, 2. O, yan. Try kita ha. Straight mo na.